Mae Canolfan Bwyd Cymru yn darparu ystod o gefnogaeth ymarferol a technegol i'r diwydiant bwyd yma yng Nghymru. Yn benna yn cael ei ddarparu ar gyfer cwmnïau yn y canolbarth a de-orllewin Cymru, ond mae'r gwasanaethau hefyd yn cael ei darparu ar gyfer cwmnïau ymhellach i ffwrdd, weddill Cymru a thu hwnt i hynny hefyd. Mae'n technolegwyr bwyd yn gweithredu fel mentoriaid i'n cwsmeriaid, felly maen nhw gyda chi bob cam o'r ffordd o ddatblygu'r syniad cyn dechrau, i helpu chi ddechrau'r busnes a hefyd yn ystod eich oes fel cwmni bwyd yn eich helpu wrth ddatblygu'ch prosesau a hefyd i ddatblygu cynnyrch newydd. Wel, rydym yn ffodus iawn bod gennym cyfleuster gweithgynhyrchu sy'n eithaf cynhwysfawr. Mae gennym ni offer torri trwyddedig gan yr asiantaeth safonau bwyd ar gyfer torri cig. Mae gennym ni cyfleusterau prosesu lladd sy'n mynd â cynhyrchion amrwd i gynhyrchion gorffenedig sy'n cynnwys popeth o wneud caws, menyn a hydden ia, ac yna prosesu pellach o coginio ac ychwanegu at y cynhyrchion. Rwy'n credu mae un o'r pethau allweddol sydd gennym yma yw bod yr offer i gyd ar lefel mynediad a maint masnachol. Felly, os bydd rhywun yn cychwyn ar raddfa fach, yna gallent raddio i fyny heb newid y broses sy'n allweddol i beidio newid ansawdd y cynnyrch. Dwi ddim yn gwybod ble byddwn ni heb y cymorth rydyn wedi derbyn o Ganolfan Bwyd Cymru. Mae nhw wedi bod yn anhygoel, yn magu hyder yn dynnu ac arfer gweithio da. Mae nhw wedi rhoi cefnogaeth i ni sefydlu ar ben ein hunain a'r ffaith i ni wedi gallu rhoi cynnig ar y syniad hyn heb gost enfawr o sefydlu busnes o gytra. Mae wedi bod ac yn dal i fod yn broses dysgu. Rydyn dal yn dysgu llawer o'r ganolfan ac yn derbyn llawer o help wrthyn nhw o hyd. Mae'n dull o weithredu yn seiliedig ar drosglwyddo gwybodaeth a deallusrwydd. Felly dwi ddim gymaint am fforddiant ffurfiol, ond mae e mwy i wneud â ein staff yn gweithio o ddydd i ddydd gyda chi fel perchnogion a fel pobl sy'n gweithio fewn eich cwmni bwyd i sicrhau bod y wybodaeth yna a'r deallusrwydd yn cael ei drosglwyddo yn effeithiol fel bod y gallu gyda chi wedyn i fynd ati i ddatblygu a thyfu eich busnes i'r dyfodol.